Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Dan Jepsen. Godmorgen, Kalaallit Nunaat. Piareerpugut eqaarsaarneq ullaarnaniit. Uanga piareerpunga, peqataaniaritsi. Aallartilerpugut. Kissassilerpugut, peqataaginnaritsi. Isiginnaarnasi, tassami peqataallusi. Nuannisaassuugut. Ullumikkut eqaarsaarneq ullaarnaniit ulloq nutaaq atorluarlugu qiimalluta tamatta peqataasinnaavugut. Utoqqaat, inuusuttut, meeqqat tamassi suli kissassilaariarluta. Ulloq nutaaq aallartippoq, ullumi susoqassava? Kisianni uanga eqqarsarpunga ullumikkut nuannaarniarpunga, qiimaniarpunga. Kammalaatikka, suleqatikka imaluunniit naapitassakka nuannaanngikkaluarlunga uanga immaqa nuannaartissuakka aamma, uanga nuannaartorniarama ullumikkut. Pissutaalaariarluta. Kissasserluta. Timi aalatilaarlugu. Ja, taataligut. Aamma kissassilaariarlugit. Soorlu timmiaq. Ja. Tigilerpugut. Taava aappaanut saatilaarluta taava imaasiussuugut, taligut aamma aalatilaarlugit. Peqataaginnaritsi. Aallartereerpugut. Aappaanullu takutilaariarlugu. Taava issiavik atulaassuarput kattornaarannguaq. Issiaveqarussi uanga ullumikkut una atorniarpara. Imaluunniit sofa aamma atorsinnaavarsi. Issiavik imaluunniit sofa taava. Taasarpaat ukua triceps sungiusalaassuagut. Takutilaassuaq. Taava ammuulaassuugut taava qummut. Artorussiuk immaalaalaannguaq ammuulaarlugu taava qummut. Artunngikkussiuk ammoorluarsinnaavusi. Imatut. Piareerpisi? Issiavimmut imaluunniit sofamut kisitsissuunga. Qulit. Siulleq. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Siunnersuutigisinnaavara aamma artorussiuk. Tallimat aamma naammassinnaapput. Uanga massakkut qulikkaarpakka, misileqqilaassuara. Tallimanik unikkussi pausilaariarlusi imaluunniit unilaariarlusi aallarteqqissinnaavarsi. Misileqqilaassuarput. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. Ataaserlu. Artunngilarput. 10. Imilaariarlunga. Qilalertarama uanga eqqaamallugu imeq ila peqqinnartorujuuvoq. Uanga qaqutikkut sodavandilertarpunga immaqa weekendikkut kisimi. Ilissi aamma taamaasiorsinnaavasi, nalunngilara sodavandi ulluinnakkut mamartorujuusartut. Weekendimi nuunniarisigit misilillugu siunnersuut ila. Taava tullia. Squattilaassuugut. Natermi. Ammoorluarluta. Taava qummut. Imatut takusinnaavarsi. Ammoorluta. Taava qummut. Piareerpisi? Kisitsissuunga. Ilaaniaritsi. En. Ammoorluarluta. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Misileqqilaassavarput. Nuannernermut, iluarnermut taanna. Squatsimik taasaramik. Piareerpugut. Aamma qulit. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Taava pissitaalaassaagut aamma programmikkut aaqqilariarlugit. Ilaariarlunga. Aamma ilissi. Taava massakkut pissitaalaassaagut imaasiorluta. Imaluunniit pissittaarluta. Artorussiuk taanna imaasiorsinnaavusi aamma. Pissittaarnasi kisianni inuusi aalatillugit. Taava utoqqaat aamma ilaasinnaapput tamatta. Misilissuarput. Kisitsissuunga. Piareerpugut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Immaqa sukkalaarpunga, misileqqissavarput. Imaallaat inuusuttut malinnaapput. Immaqa arrinnerulaartumik. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Ah, kiak. Killortiulaarlugu. Iluaq, nuann', meqqilaariarlunga. Taava tullinnguuppoq una. Qummoorluarluta. Uku leg muskler trænerlugit. Qamanngilaq qanoq taasarpaat, kisianni malunnartorujussuuvoq soorlu isiginiarluta. Piareerpugut. Qummut, qummoorluarlusi. Tamassi peqataasinnaavusi, kisitsissuunga. En, to, tre, fire, fem, seks, malunnaq, syv, otte, ni, taasarlu 10, manngertuinnanngorlugit, manngertuinnanngortillugit. Misileqqissavarput. Qulit. Piareerpugut. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, kaa malunnaq, ni, 10. Ah, iluaq. Aamma siunnersuutigisinnaavara ulluinnakkut eqqarsarsinnaavusi sunaana, kinaana nuannaartittaraanga, sunaana nuannaartittaraanga ilaa. Taava taakku allattorsinnaavasi, taava qerititsivimmut ikkullugit, aava ullut tamaasa isigisarlugu. Kinaana nuannaartittaraanga imaluunniit suna. Taava taanna ullumikkut ullut tamaasa isigisarlugu, taava nuannaalissuusi. Ajunngitsut eqqaamallugit, ilaa ajornartorsiutit eqqarsaatigisaratsigit, taava nuannersut puigulaartarlugit. Taanna aamma pingaartorujuuvoq. Siunnersuut, uanga naalagaanngilanga kisianni siunnersuutigiinnarpara. Taava tullia. Imaasiussuugut. Niut aalateqqilaariarlugit imatut. Qummoorlugit. Piareerpisi? Aamma qulit kisitsissuunga. Ilaaniaritsi. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Ni. 10. Sofa isummigajuppara. Taava ataaserlu squattilaassuugut iigamukariarluta. Talisi crosserlugu, imannak crosserlugu, taava ammuarluarluta. Soorlu issiasugut. Qulit. Piareerpisi? Utaqqivassi. Tuavi. Asuki. Piareerpugut. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. Otte. Nine. 10. Huh, kiak. Tasitsaalaassuugut. Intermut innalaariarluta. Innarpugut. Taava qummut. Paariinnarlugu. Malunnartorujuuvoq iluaqutaasoq. Ammuulaarluta. Anersaarluta. Taava qummut. Iluaaq. Talisi aamma siumoorsinnaavusi imatut. Artulaarussiuk. Taamaasillusi. Paariinnarlugu. Taava ammut anersaarlusi. Taava taligut. Imatut. Aappaalu. Aappallia. Neriuppunga peqataasusi. Nuannisartusi, uanga nuannisartorujussuuvunga. Nuanneqaaq. Eqaarsaarneq, qiimaneq. Taava, niugut. Naammassiliivippugut, ulloq atorluarniarisiuk. Eqqaamallugu qungujullusi nuannaarlusi ilaa. Uanga ullormut piareerpunga. Neriuppunga ilissi aamma piareertusi massakkut. Uffariartorniaritsi, tulliani takuss. Bye.